Mae ein myfyrwyr amaethyddol ni wedi ei lleoli yma ar gampws Penglais yn nhre arfordirol Aberystwyth. Mae elfennau ymarferol y cwrs yn cael ei dysgu ar yr ymrediad eang o ffermydd o dan reolaeth y Prifysgol. Mae ein ffermydd i gyd yn ffermydd masnachol. Mae hyn yn galluogi'r myfyrwyr i gymryd y gwybodaeth o'r gwersi i'r ffarm. Yn Morfa, sydd wrth yr arfordir, mae gennym ni dir ar sydd yn cael ei defnyddio ar gyfer treialu cnydau, ac mae hefyd y cnydau yma yn cael ei defnyddio ar elfennau eraill y ffermydd. Trawsgoed yw cartref ein buchesodron ni yma yn Aberystwyth, sydd yn ganolbwynt i'r astudiaethau cynhyrchu llaeth yma myfyrwyr yn gymryd ag ef. Gogerddan yw canolbwynt ein cynlluniau bridio glaswellt, ac mae hefyd yn gartref ein diadell defaid sydd yn cynnwys mamogiaid masnachol a defaid pedigri. Pwllpeirian yw ein canolfan ymchwil yn yr ucheldir sydd yn darparu cipolwg i'r myfyrwyr o'r heriau sydd yn gwynebu ffermion yr ucheldir. Ar ein fferm llaeth yma yn Rhawsgoed, ni wedi buddsoddi mewn technoleg i dracio ymddygiad ein gwarthegodron ni i wella ffrwythlondeb, ac hefyd ni'n ymchwilio mewn i'r ddefnydd o GPS a'r ddefau unwaith eto i dracio ymddygiad tuag at gwella perfformiad. Mae'n ffermydd ni yn agored wrth gwrs i'n myfyrwyr ni i gyd ar llawer iawn o gwahanol lefelau. Mae'n myfyrwyr ni yn medru dod allan i'r ffermydd hefyd wrth gwrs i wneud lawer o waith ymarferol yn ogystal â gweithio i gasglu data i'w prosiectau.